guys, hari ini aku bakalan gosok. Oh ya, kalau di tempat aku 1000 di tempat kalian berapa? Nah, cara mainnya itu guys, kalian gosok aja semua, tapi jangan sampai kalian gosok tapi jangan sampai bom ya guys. Nah, kalau udah kegosok semua tapi sisa satu ya guys, digosoknya. Oh ya guys, ini maaf ya guys, pas di ceritanya tuh pas ngegosoknya itu ceritanya tuh gak ada padahal gak ada. Maaf ya. Nah, pas digosok kalian tuh jangan digosok satu, langsung ditukerin gitu ya guys. Udah deh, terus ditukerin aja, kalian nanti pilih kertas, dibuka angka atau nomor berapa deh pokoknya guys. Nah, di sini aku dapat ya, ini harus dibuang kalau aku. Nih, kita buang dulu. Ternyata aku dapet celana satu sama baju. Oh my god, aku seneng banget guys, sampai loncat di depan warungnya kegirangan ya guys. Itu sisa 2 loh, itunya harusnya tuh sisa 3 gitu gosokannya, tapi aku beli 1 jadi